Su! Devi fare il giro! Giocato questo! No! No! Ci vorrebbe il motorino per farla tirare! Eccolo là! Ti metti il motorino! Non è vero! Non è vero! Tersa! Oh! Eeeh! E' Fabio! E' un'altra! E' un'altra! E' anche lui gli inizierà a driftare! Ah! Si! Ah! Ma ho capito quale... Ma vieni un po'! Però... Pianco... Martino! No! No! E' un'altra! Ma no! Puzza! Buonissima! E' un po' di più! Oh! Oh-ho-ho! Ho-ho-ho-ho! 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 Oh, che le portiere! Vinci e crasci zoi Non è no me Non è un po' limitatore Sì, Vinci e crasci zoi On tu Renault zoi Vinci e crasci Ciao C'è faro Voi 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 Sì Voi Voi Sì All'assetto questa panda quindi di qua grippato adesso diamo la paga a questo GS sopra prima la scia ragazzi eh no grazie a tutti